grotte des anciens. Votre chronique poético-dépressive. Ça y est, j'entends le réveil. Les paupières sont lourdes. Et je sens le sommeil dans la lumière du matin. Ah, se lever. Oh, merde, les mecs. Oh non, pourquoi se lever? Le réveil me crache déjà sa putain de bouillie à la gueule. Je te hais, salopard. Tu tiens tellement à m'humilier comme ça? J'entends ton putain de rythme à chaque seconde. Chaque seconde de cette putain de nuit qui passe pas. Ah! Le palpitant se met à te suivre. Je m'accorde sur ta misère, sale réveil. Tu me laisses vraiment pas le choix. Ah, alors je respire. Ah, oh, inspiration profonde. Ah, il fait chaud. Je passe la main sur l'autre oreiller. Elle s'est déjà tirée, la drôlesse. Qu'est-ce qu'il me reste? Des cheveux sur les draps et une moiteur qui pue les choses interdites. Voilà les souvenirs que j'en aurai. Mais merde, c'est aujourd'hui. Il faut que je fasse rapido. Allez. Oh, ça craque. Ma nuque fait des maracas. Mes yeux brûlent. Et le reste du corps, bah, vaut mieux pas en parler. Allez, il y a comme un swing dans l'air, c'est le moment de se lever. Allez, mon garçon, lève-toi. Oui, j'aime m'appeler mon garçon. Ça fait esprit bienveillant qui te conseille. C'est ce qu'on appelle la voix du dedans, comme dirait l'autre. Allez, bordel, lève-toi. On arrête de rêvasser. 6 barres, futales, un coup sur le visage, 2 claques sur les joues. C'est bon. J'ai le rythme qui rentre, j'ai le rythme qui est là. On peut y aller. Comme hier soir, le rythme. Une sacrée bossa nova endiablée. Un rythme freiné toute la nuit. Maintenant, c'est les bagnoles dehors, dans leur putain de balai, entre les accélérations des travailleurs et les klaxons des esclaves. Je sais plus sur quel pied danser. Change de vie, me disait ma mère, change de rythme. Ouais. Bah, avant de changer de vie, j'ai commencé par changer ma chemise. Cette putain de chemise, j'ai plus que celle-là, il y a du rouge dessus. Tant pis. Les clés, les clopes, on est parti. Je descends 4 à 4 les escaliers. C'est comme un va-et-vient sur la peau d'une caisse claire. Bonjour, monsieur, me lance la nouvelle voisine. Elle vient d'emménager. Elle étudie, je sais plus quoi, la littérature ou le droit, bref. Pour être franc, son cul est largement plus intéressant que sa conversation, alors... Allez, t'arrêtes pas pour tailler le bout de gras, espèce d'abruti. La musique ne va pas s'arrêter pour toi, en voiture. J'ai à peine démarré que je transpire comme une vache. C'est agréable. Ça suinte l'huile dans cette caisse. Ça sent le gasoil. Je dois filer à la gare. Vite, je suis déjà juste. Je passe l'allée avec les arbres, ils semblent battre la mesure ces arbres. Ils passent les uns après les autres sur le bitume. Ouais, marche, arrêt, marche, arrêt, marche, arrêt, marche, arrêt. Allez, avance, face de nœud, avance. La gare apparaît petit à petit. Fissa, allez. Les pas vifs, les lunettes de soleil irrésistibles, j'arrive sur le quai. C'était moi une, au bout de quelques secondes, heureusement, les wagons prennent de l'accélération. Pas le temps de se reposer, pas le temps de souffler. Ça monte. La géométrie des essieux m'empêche de rester en place. On est sur un nouveau 4 à 4. Heureux comme un jeune amoureux, ou triste comme les pierres, c'est ce putain de rythme qui me sert de carburant. Je tiens plus en place, comme à chaque fois. Un mauvais casse-dalle et ça ira mieux. Mais je sens que je vais encore perdre du temps avec la vendeuse du wagon resto. Des yeux verts qu'elle a, verts comme les olives de son spécial saveur méditerranéenne. M'embrouille pas, je sens que tu vas m'embrouiller. Vous avez du temps à l'arrivée du train? Je t'en pose des questions, moi, sale démon. Je vais encore perdre le rythme à cause de toi. Après une divine brune, qui se fume celle-là, je me sors quinqué. Un petit coup sur le front, on enlève la sueur. Ça y est, on arrive à l'aéroport. Je sors du wagon en trombe. Ouais, j'ai fumé dans le wagon, et alors? Allez, on repasse en mode accéléré. Mes doigts battent toujours la mesure, geste leste, la main sur les billets, le regard alerte sur les écrans. Terminal, mon cul, ok. Je file. Pardon, excusez, pardon, désolé, excusez-moi, pardon. Bonjour, monsieur. Oui, c'est moi, oui, c'est mon passeport. Non, j'ai pas prévu de prendre l'avion en otage, ma chérie. Ma religion me l'interdit. Je sens le rythme de la batterie dans tous mes doigts. Je m'assois. Le cœur continue de battre, c'est Shabada, même assis. C'est ce qui te fait dire que t'es vivant, ce rythme. L'oiseau d'acier prend le relais. On est parti. Il accélère, te colle au siège. Bon, évidemment, tu penses à la couille qui pourrait arriver, parce que t'es comme ça. N'importe quoi peut te confirmer que, un moment ou un autre, ça va finir par merder. Allez, un petit moment de calme, histoire de refaire une jeunesse à tes paupières fatiguées. Un verre, monsieur? Oh, espèce de connasse, j'allais enfin lâcher prise. Bon, allez, avec un tel sourire, comment veux-tu l'en vouloir? Ok, bah un truc qui se boit pour commencer, et ça sera un bon début. Ça passe plus vite que je ne pensais d'ailleurs.
Apparemment, elle n'a pas trop le droit, mais cette jolie blonde a décidé de me faire la causette. Ah, vous savez, c'est l'avantage des passagers du fond de la cabine. Avec un regard qui s'incline et une blondeur plus éblouissante que le hublot. Atterrissage. Je voulais ralentir pour elle, un peu. Mais quand j'ai vu le sourire commercial que cette Suédoise de mes deux adressait à tous les crétins du zinc, moi le premier, alors là... Allez hop, je rip. La nuit est déjà bien tombée. Des familles, des petits couples, des paumés, des cravates et des employés. Sacrée populace qui a dans ce terminal. Je dois m'expédier rapido de l'aéroport, parce que sinon ça va me foutre la gerbe. Descendre dans les enfers du métro. Odeur, mal-être, tension, encore plus de chaleur. Bienvenue en enfer, bienvenue dans un monde de fous. Et je me retrouve à être le jouet de son maître. Le rythme continue sa course folle. J'ai l'impression de danser sur moi-même. Je sens les regards, j'ai toujours autant chaud. Et une nénette, aux jolies mains, passe ses doigts sur les miens alors que je m'agrippe sur la rambarde. Moi aussi je suis pas désolé, vous savez. Je pensais pas l'amuser, mais un petit rictus se dégage de son beau visage. J'ai la faiblesse de m'y perdre. Le rythme s'arrête soudain pour reprendre de plus belle. Terminus, à l'extrémité de la ville. Je file. Adieu, petit mirage. Adieu, métro. Adieu, enfer. Comme dans les films, je lève le doigt en hélant un taxi. Un bougre, à l'air sale, me prend. Avec sa voix rauque et son odeur de rhum, il m'invite dans son taco. Il s'empresse de me dire que c'est pas à côté cette adresse-là. Tant pis, allez hop, on roule. Il tourne rudement son cerceau. Son espèce de vieille guimbarde s'engouffre sur la route. Je peux au moins reprendre mon souffle. Allez. Mon chauffeur se transforme en chauffard en faisant des volutes de fumée avec sa sèche. Il monte le son de son bastringue, qui crache. Il crache une sorte de rythme, un rythme génial. Une sorte de contrebasse, une batterie, un saxo en pleine éjaculation. Méchant, sérieux ce rythme. Il me dit qu'il en a marre. Des années qu'il fait la route, des années qu'il a pas dormi. Allez, largue-moi là où il faut, camarade, et promis, je te fous la paix. On sort de la ville. Le soleil pointe au bout de son nez. Je devrais être juste, mais je devrais y arriver. Le petit chemin apparaît. Ce petit chemin que je cherchais depuis si longtemps. Avec une petite croix à l'horizon. Une petite croix qui grandit, qui grandit. Jeannot Manuel Fangio arrête son bolide. Allez, so long, hein. T'auras du mal à trouver un moyen de repartir d'ici, je te préviens. Qu'il me lance. Qui te dit que je veux repartir, ma couille? Il décampe avec sa bagnole. Et surtout, le rythme divin qui sortait de son autoradio. J'y suis. Je rentre. C'est étonnant, mais tout est calme. Le soleil transperce les vitraux. Je pensais pas être seul, mais c'est le silence total. Personne à l'horizon. J'ai à peine le temps de trouver le prie-dieu et de m'agenouiller. Les cloches font retentir leur aria pendant quelques instants. Je suis arrivé. Tout juste, mais je suis arrivé. Mon front perle toujours, je crève de chaud. Je sens plus mes pieds. Mais enfin, je souffle. Le rythme freine, doucement. Mes mains moites se joignent. Vous y êtes arrivé alors? Une douce voix me lance ça dans mon dos. D'où ça vient? Je me retourne. Dans sa robe noire, sous son voile, un visage immaculé à la symétrie parfaite. Mon cœur bat lorsque je la vois. Vous avez trouvé? On ne pensait pas que vous seriez là à temps. Mais ce n'est pas une femme qui me parle sous cette guimpe. C'est un ange, c'est Sophia Loren elle-même. Malgré le sombre de son vêtement, on distingue des hanches démentes, des seins d'Ève et un cul que même Michel-Ange n'aurait pas pu imaginer. Alors vous êtes muet? Ses yeux sont d'un saphir, d'un bleu qui me perce les tripes. Quand elle me sourit, j'ai envie de pleurer. Elle me regarde avec tendresse. J'ai encore plus chaud, ça part pas. Et je ne peux plus rien dire. Elle s'approche et tend ses mains pour me baisser la tête. Je suis béni par un baiser sur le front et un doux « Faites attention à vous, vous avez le cœur un petit peu trop sensible. » J'ai les larmes aux yeux, je voudrais lui dire que je l'aime, mais j'ai comme la mâchoire qui se bloque. Après un beau sourire, elle tourne les talons, repart aussi vite qu'elle est venue et disparaît dans les rayons de soleil. Un ange pareil, j'étais sûr qu'il allait pouvoir me sauver. Faut croire que non. La musique s'éloigne, mes mains tremblent. Je m'effondre, mon cœur a décidé de stopper sa course et laisser le rythme s'enfuir.